Fijaros qué bien corta esta pedazo de motosierra. Una pasada. Ya veis que corta fenomenal. ¿Pero qué nos falta aquí? Pues la seguridad. Una cosa súper importante, que son unos guantes anticorte de niño. Fijaros, qué chulada de guantes. Así que si queréis más información sobre estos pedazos de guantes, entrad en nuestra página web campomarsuministros.com. Y recuerda que si quieres cortar, entra en Campobar.